Horlama üst solunum yolunda herhangi bir sebepten tıkanıklığa bağlı olarak hava akımının bozulmasının sonucunda çevredeki yumuşak dokuların titreşimiyle ortaya çıkan sestir. Şimdi horlama her zaman hastalık olarak kabul edilmemelidir. Eğer bir kişi her gece horluyorsa ve yanındaki kişiyi rahatsız edecek boyuttaysa ve ertesi günde uyku kalitesinde bir bozukluk hissediyorsa, yani ertesi gün kendini yorgun hissediyorsa, bu şekilde her gün tekrarlıyorsa mutlaka araştırılması gereken bir problem durumuna gelmiştir.